Бирӕ азты дӕргъы чи ныффидар, уыцы гъдаумӕ гӕсгӕ уалдзӕджы республикӕйы арӕзт ӕрцӕуынц алыхуызон акцитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ. Сӕ нысаниуӕг дӕр вӕййы алывӕрсыг, фӕлӕ сӕ иу кӕны фӕсивӕды ӕрбангом кӕныны ӕмӕ семӕ иумӕйаг нысанимӕ цӕуыны хъуыддаг. Дыууӕ цымыдисаг ӕмӕ фӕзминаг цауыл абон ӕрныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Фыццаджыдӕр, тынг рӕсугъд акци арӕзт цӕуы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Цавӕр, уый гыццыл фӕстӕдӕр базондзыстӕм. Нӕ программӕйы иннӕ хайы та ӕрныхас кӕндзыстӕм ирон журналистикӕйыл. Йӕ уӕдӕ бӕстондӕр ӕрбадут эфиры программӕ «Изӕры рад». Нӕ программӕйы райдиан уал уын бацамондзынӕн дыууӕ рӕсугъд адӕймаджы абон нӕм студимӕ чи суазӕг кодта, уыдоны. Сты Цӕгӕраты Руслан, Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг штабы ӕмсӕрдар, ӕмӕ Джериаты Фатимӕ, Бӕтӕхъойыхъӕуы скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ хуымӕтӕджы йӕ нӕ загътон, ныхас кӕндзыстӕм рӕсугъд, фӕлӕ гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕнкъард хъуыддагыл дӕр. Рӕсугъд уымӕй ӕмӕ таудзыстӕм цъӕх фӕлыстӕ, садздзыстӕм ног талатӕ, бӕлӕстӕ, фӕлӕ цавӕр нысанимӕ, Фатимӕ, уый нын дӕхӕдӕг схъӕр кӕн. Уымӕн ӕмӕ ацы аз сымах хъӕубӕсты, ӕрмӕст сымах хъӕубӕсты ныссадздзысты 2000 бӕласы. Афтӕ у? Афтӕ у. Цӕмӕ гӕсгӕ сагъд цӕуынц? Ӕвӕццӕгӕн ма йӕ нысаниуӕг баст у ивгъуыд ӕмӕ сомбон баиугӕнын мӕм афтӕ кӕсы. Хуымӕтӕджы бӕлӕстӕ не сты ӕмӕ хуымӕтӕджы дыргъдон нӕ уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Уый баиу кӕндзӕнис ивгъуыды афонты ӕмӕ сомбоны фӕлтӕрты цӕмӕй макуы рох кӕной, цавӕр фӕд ныууагътой ивгъуыды фӕлтӕртӕ, уый. Гыццылӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, талатӕ садздзысты ӕппӕтуӕрӕсеон, кӕмдӕрты та дунеон акцийы фӕлгӕты уырыссагау хины Сады памяти. Ома, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыдонӕй алкӕй номыл дӕр сагъд ӕрцӕудзӕн бӕлас. Ома, цы дыууын авд милуан адӕймаджы фесӕфти Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдырты, уыдонӕй алкӕй номыл дӕр фӕзындзӕн бӕлас. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, уыцы бӕлӕстыл номӕй-номмӕ фыст уыдзысты уыцы хӕстонтӕ, ӕви афтӕ сӕ номыл сагъд? Сӕ номыл, номӕй-номмӕ нӕ, нӕ рауайдзӕн ныффыссын, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сты, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй, фӕлӕ иумӕйагӕй сӕ номыл. Руслан, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй, растдӕр зӕгъгӕй та мӕм цымыдисаг кӕсы. Ныр мӕнӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы кӕй ныссадздзысты 2000 бӕласы талайы, уыдон уыдзысты ӕнгуз бӕлӕстӕ. Хуымӕтӕджы сӕ равзӕрстой ӕви барӕй сӕ равзӕрстой ӕви хуымӕтӕджы рауад? Мӕ гӕсгӕ ӕнгуз бӕлас тынг хорз у. Иуӕй пайда кӕй у, фыццаджыдӕр уый тыххӕй. Рӕзгӕ дӕр бирӕ кӕны, стӕй нӕуи дӕр Фидар бӕлас. Уымӕ нӕуи дӕр ӕвналӕн нӕ уыди, мӕнӕ ӕнгуз бӕлас искуы рӕзы мӕ йӕ акалай, уымӕн раздӕр-иу бар куырдтой, ӕртӕ кӕрдзын-иу скодтой, бар ракуырдтой ӕмӕ уый дӕр ратдзӕн хуымӕтӕджы нӕу, стӕй ӕнгуз бӕлас кӕм змӕлд цӕуын фӕсивӕд иу ӕппынӕдзух чидӕр бацӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр фӕхъазынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у, уыцы бынат нӕуи цырты хуызӕн нӕ уыдзӕни, фӕлӕ дзы адӕм змӕлдзысты, стӕй рӕсугъд уыдзӕн, аив уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Ерӕй мӕнӕ фыццаджыдӕр ацы акци Ирыстоны кӕй райдайдзыстӕм, зӕронд Бӕтӕхъой, уый уый ӕвдисӕг у, мӕ уыцы хъӕуӕй тынг бирӕ хъайтар адӕм ацыди, уыдонӕй ӕртӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ сты, иууылдӕр сӕ зонӕм, се скъуыхт нӕмттӕ. Плиты Иссӕ дӕр уырдыгӕй уыди, стӕй Константин Ходты, стӕй Георгий Бзарты. Ӕмӕ уый тынг хорз хъуыддаг, уымӕй кӕй кӕнынц, уый. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ӕвдай 27 мин милуаны ныссадздзысты бӕлӕстӕ. Мӕнӕ махмӕ кӕй садздзысты, уыдонӕй милуанон бӕлас ныссадздзысты ӕртӕккӕ нӕхимӕ. Ацы аз? Ацы аз мӕнӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ой ныссадздзысты милуанон бӕлас уыдзӕни. Фыццаг миллион сагъд ӕрцӕудзӕни ӕмӕ ӕрцӕудзӕн Бӕтӕхъойы хъӕуы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хъуыддаг у. Символикондӕрӕй банымайӕн ис, нӕ? Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, Цал азы ахӕццӕ уыдзӕн уыцы акци? Иугӕр дыууын авд милуан талайы ныссадзынмӕ хъавӕм, уӕд. Ныр ӕртыккаг аз цӕуын. Кӕддӕ цалынмӕ сӕ нӕ ссадзӕм, уӕдмӕ йыл кусдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы, ну, тынг тагъддӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ дӕргъвӕтиндӕр нӕ кӕндзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ ис акцитӕ, мах дӕр кӕуыл фӕкусӕм, мӕнӕ патриотикон хъуыддаг ис ахӕм акци нӕм скъолайӕн хъайтары ном. Ӕмӕ Ирыстоны тынг бирӕ скъолатӕ скодтам афтӕ ӕртӕккӕ сӕ нӕмттӕ, стӕй ма ис уынгтӕн дӕр хъайтары ном, ууыл дӕр мӕнӕ уый та ӕрӕджы райдтам фарон, фӕлӕ уым дӕр цалдӕр уынджы скодтам. Уымӕй уӕлдайдӕр мӕнӕ бӕлӕстимӕ баст чи у, уый цалдӕр азы мах Ирыстоны архайӕм, мӕнӕ Беслӕны хъӕуы ныссагътам хъайтарты аллея. Уӕлдайдӕр дзы бацархайдтой Торчынты мыггаг, нӕ? Торчынты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Стӕй мӕнӕ Джызӕлӕй куы ахизай, уым дӕр цырт кӕм ис, уым дӕр ныссагътам бӕлӕстӕ, Хъӕрмӕдоны чи фӕмарди, мӕнӕ ледникы рӕстӕг, уыдонӕн дӕр алкӕй номыл бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыди. Кусӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хорз хъуыддаг уаив, стӕй фӕсивӕдӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ерӕм фӕкӕсӕм ма, иу бӕлас дӕр йӕ царды чи ныссадзы, уый фӕстӕ иу никуал ӕй бахъыгдардзӕни ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъуыддаг уый. Сафгӕ нал кӕныны. Цыма афӕрсинаг уыдтӕн, ер хатгай афтӕ фехъусӕм, ома фӕсивӕды фӕсурокты кусын нӕ фӕнды, зивӕг фӕкӕнынц, исты уӕлӕмхасӕн куыст сын куы фӕкӕнын кӕныс, уӕд. Фӕлӕ ер зӕгъӕм, ацы акцийы рӕстӕг сывӕллӕттӕ разӕнгардӕй архайдтой. Архайдтой ма архайдзысты. Уыцы ныхасимӕ разы нӕ дӕн. Нӕу мӕ бон зӕгъын. Сымах хъӕуы афтӕ нӕу, нӕ? Зӕгъгӕ, о, тынг разӕнгардӕй рацӕуынц. Мӕнӕ дзы уӕлдай дзырд никӕмӕ бахъӕуы. Стӕй куы фӕархайынц, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы, цы ӕхцондзинад сын ӕрхӕссы сӕ къух бавнӕлд. О. Стӕй ма мах бынтон гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр фӕархайынц мӕ сӕ Афтӕ дӕр вӕййы? Фӕнды сӕ, мӕнӕ бынтон гыццылтӕ рӕвдауӕндонмӕ чи цӕуы, уыдон дӕр ма рацӕуынц мӕ феххуыс кӕнынц. Ӕмӕ ма уӕд Фатимӕйы афӕрсон, иугӕр фыццаджыдӕр скъолайы ахуыргӕнӕг дӕ, нӕ? Фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, фыццаджыдӕр Бӕтӕхъойы хъӕуккаг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Русланимӕ дӕр разы стӕм, чи нӕ нӕ зоны, сымах хъӕуӕй ӕртӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыры кӕй рацыди. Уымӕй уӕлдай ма хӕстмӕ ацыдысты ӕртӕсӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ сӕ сымах зонут номӕй-номмӕ, хъуыды сӕ кӕнут. Ӕмӕ ахӕм хъӕуы цы фӕлтӕр рӕзы, уым, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ӕнахуыр цӕстӕнгас хъуамӕ уа фӕлтӕрты бастдзинадмӕ дӕр, стӕй уыцы хӕстон намысы кад дарддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр хӕссын. Ӕмбарынц ӕй, цы хӕсӕвӕрд цы лӕууы? Ӕмбарынц ӕй, уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Гъер мӕнӕ фылдӕр хатт, фылдӕр кӕд рабӕрӕг вӕййы, Уӕлахизы бон куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд нымадӕй цалдӕр боны ма баззайӕм, афтӕ рацӕуӕм ӕмӕ уынгтӕм дӕр ма базилынц, стӕй цыртдзӕвӕнтӕм тынг зӕрдиагӕй базилынц. Канд хистӕр къласы ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ кӕстӕр къласы ахуырдзаутӕ дӕр. Фӕлӕ куыд ма зӕгъон, Уый сын бинонты фӕамонынц ӕви сӕхи фӕфӕнды? Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ӕгъдау у, ӕмӕ ӕгъдау фыццаг бинонтӕй рацӕуы. Ӕмӕ бинонты хсӕнӕй рацӕуынц, фӕлӕ скъолайы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр куыст кӕны. О, семӕ стыр куыст цӕуы. Уӕлдайдӕр нӕм ис ахӕм фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ сын уыдон амонынц, фылдӕр уыдон зонынц ивгъуыд боны цаутӕ ӕмӕ дзыхӕй-дзыхмӕ комкоммӕ уыдонмӕ куыддӕр фылдӕр ӕрыхъусынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Плиты ис Ходы Константин ӕмӕ Бзарты Георгийы фӕдонтӕй ма хъӕуы бирӕ баззад. Ис нӕм сӕ мыггагӕй нӕм ис, ходӕй дӕр уыдоны кӕстӕртӕ хицӕн кӕнынц се мгӕрттӕй. Ирмӕм цымыдисаг кӕсы. Ныр Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыйас бӕрӕг дӕр нӕу, фӕлӕ гъер мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй бӕрӕгбоны равдыстыты куы фӕархайынц, уӕд сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ мыггаг куыддӕр хъӕрдӕрӕй зӕгъа, райхъуыса. Йер нӕм ис плитӕй. Ӕмӕ уый тынг арӕх рацӕуы ӕмӕ цыртдзӕвӕнты цур фыццаг уый фӕфӕнды слӕууын, мӕн бауадзут, ӕз уӕддӕр та уый мыггаг хӕссын, зӕгъгӕ. Ис дзы рабӕрӕг вӕййынц. Ой, ӕхсызгон у. Ерсалымӕ дзырдтай, уӕд мӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, знон ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ уыди Бӕтӕхъойы хъӕуы. Программӕмӕ цӕттӕ кодтам ӕрмӕг ӕмӕ систа цыртдзӕвӕн дӕр ӕмӕ хъӕубӕстӕ дӕр бӕлӕстӕ садзынмӕ кӕм хъавынц, уыцы фӕзуат дӕр. Ӕмӕ дисгӕнгӕ ӕрыздӕхти йӕхӕдӕг нырма ӕрыгон чызг. Уыдонмӕ ничи дзырдта, фӕлӕ цӕгӕйдӕр рацыдысты ӕмӕ цыртдзӕвӕны алыварс ӕфснайдтой. Ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди, мӕнӕ дӕ ныхӕстӕ дӕр уымӕн ӕвдисӕн, сывӕллӕтты тыхӕй ничи фӕкӕны, фӕлӕ сӕм ёйбӕрц ӕмбаргӕдзинад сты, ёйбӕрц ӕмбаргӕ фӕсивӕд сты, ӕмӕ сӕхӕдӕг рацӕуынц ӕмӕ ӕфснайынц. Афтӕмӕй та кад дӕр кӕнынц, хъуыды дӕр кӕнынц ӕмӕ сӕ зӕрдыл дӕр бадарынц сӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Ӕмӕ мӕ фӕнды, Саулаты Дзерассӕ знон цы рмӕг систа, уымӕ иумӕ куыд бакӕсӕм, стӕй та дарддӕр ногӕй нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй Фыдыбӕстӕ знагӕй ссыгъдӕг кӕнынмӕ ӕмӕ дунейы бӕстӕты сӕрибардзинадыл тох кӕнынмӕ ацыдысты 300 адӕймагмӕ ввахс. Фӕстӕмӕ дзы стӕмтӕ ӕрыздӕхтысты. Алчидӕр сӕ уӕлдай кады аккаг у. Ацы хъӕуы райгуырдысты хъуыстгонд ӕртӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыры дӕр Плиты Иссӕ, Ходы Константин ӕмӕ Бзарты Георги. Сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодтой ацы зӕххыл. Хъӕуы цӕрджыты рагӕй фӕндыдис сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау тохы быдырмӕ йӕхи чи баппӕрста, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕнын. Фыццаджыдӕр, цӕмӕй фӕсивӕд ма ферох кӕна хӕст цы зиан ӕрхаста, уый. Нӕ фыдӕлтӕ фӕтох кодтой уыцы хабарыл, цӕмӕй мах ӕртӕккӕ тӕвдзул хӕрӕм, хорз дарӕстӕ дарӕм, ма цы хъуаг уӕм цӕрӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раджы заманты дӕр Советон Цӕдис, ӕртӕккӕ та Уӕрӕсе уыцы хабар нӕ рох кӕны. Скъолайы кӕрты Плиты Иссӕйӕн ӕвӕрд уыдис цыртдзӕвӕн. Уымӕй уӕлдай ма йын дзы уыдис мемориалон фӕйнӕг. 2016 азы та хъӕуы цӕрджыты хъӕппӕрисӕй Плиты Иссӕйӕн, Ходы Константинӕн ӕмӕ Бзарты Георгийӕн сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕнтӕ. Сӕ алыварс мемориалон фӕйнӕгыл та ныффыстой хӕсты быдыры чи фесӕфт, уыцы 268 ӕмхъӕуккаджы нӕмттӕ. Адӕм дзырдтой ууыл ӕмбырдтӕ хъӕбатыр изӕгӕ ӕмӕ сын исты ӕрхъуыды кӕнӕм адӕмы бон сӕхицӕн цы уыд хъӕухуылфы кӕм и афтӕ. Фӕлӕ ацы хъӕуӕй ацӕугӕ ис амалджын хъом лӕг, хорз лӕг Алыккаты Уырызмӕг. Уый баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Сӕ цыртдзӕвӕнтӕ та сын скодта Ходы Микъала, Базыраты Валентин баххуыс кодта. Уататы Зелим, Беркъаты Константин уыдоны руаджы ӕй арӕзт ӕрцыд. Ӕстӕм апрелы хъӕуы цӕрджытӕ архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти», зӕгъгӕ. Арӕзт у Цӕгат Ирыстоны экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Кӕцыдӕр бӕлӕстӕ зӕрынц 1000 азмӕ хӕстӕгдӕр. Мӕ сӕ ном цӕмӕй сӕфт ма уа, рох ма уа сӕ ном, уой тыххӕй бӕлӕсты фӕз скӕндзысты, бӕлӕстӕ ныссадздзысты, мӕ сӕ ном рохгонд никуы уыдзӕн. Скъоладзаутӕ стӕй хистӕр кары адӕм хъӕдрӕбын ныссадздзысты 2000 бӕласы. Ахӕм хуызы ссардзысты ӕдзард хӕстонты нӕмттӕ. Алы ном хъуыды кӕнгӕйӕ та сӕ зӕрдыл дардзысты уыцы фыдӕвзарӕн рӕстӕг, уыцы сау бонтӕ, сӕ хистӕрты хъӕбатырдзинад, абон сабыр дунейы кӕй руаджы цӕрӕм, уыдоны. Саулаты Дзерассӕ, Игорь Вациховский, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг Дзерассӕйӕн ӕмӕ ма мӕхи цавӕр хъуыдыйыл ацахстон. Мӕнӕ фӕсивӕды кой куы кодтон, уӕд сӕхӕдӕг рацыдысты ӕфснайӕмӕ, бӕлӕстӕ дӕр ныссадздзыстут. Руслан, ды дӕр загътай, ома фӕсивӕд кӕддӕриддӕр разӕнгардӕй фӕархайынц уыцы мадзӕлтты. Ӕмӕ мӕхи ацахстон уыцы хъуыдыйыл, ома, ӕвӕццӕгӕн, уый хорз у. Иугӕр фӕсивӕд тырнынц истори хуыздӕр базонынмӕ, сӕ фыдӕлты, сӕ фыдты фыдты, сӕ мӕдты фыдтӕ чи уыдысты, кӕм хӕцыдысты, уый базонын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ историон рӕстдзинад фесафынӕй тӕссаг нӕ уыдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы ахӕм нысаниуӕг дӕр ис, нӕ, Руслан? Ӕнӕмӕнг. О, цыдӕриддӕр кӕнӕм, уый, уый тыххӕй хъӕуы мӕ иуӕй халгӕ ма ма фӕкӕнӕм, иннӕмӕй та ӕндӕрхуызон куыд нӕ дзурой бирӕтӕ, уый тыххӕй мӕ цас къаддӕр адӕм зона, куыд уыди цӕгӕй, уыйас фылдӕр дзы дам-думтӕ рауайы, стӕй ма бирӕтӕ та барӕй скӕнынц, зылынырдӕм ӕй скӕнынц, мӕнӕ уынӕм, фӕсарӕнты куыд цӕуы хъуыддаг, уый, ӕмӕ цас фылдӕрӕй хуыздӕр нӕхӕдӕг зонӕм, уыйас ӕй зындӕр аивын у ӕмӕ зылынырдӕм зындӕр радзурын. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ацы аз Иуӕй-иу дзыллон информациты ацы акци хонынц ӕппӕтдунеон. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ уый уымӕн, ӕмӕ ацы аз акци уыдзӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмӕ Луганскы дӕр. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ та иннӕ фарста. Ныртӕккӕ, хъыгагӕн, лыгъд адӕмыл нымад сты, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕр хай сты Ирыстоны. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон у акцийы бацархайын. Ӕнӕмӕнг уыдон дӕр тӕккӕ тынг зӕрдиагӕй цыдӕриддӕр сын фӕзӕгъынц, уым архайынц. Мӕн абон кастӕн, там исчи сывӕллӕтты ахуыр кӕн симд кафын, Донецкӕй, Луганскӕй, мӕ тынг архайынц, уым симд кафынц. Цы мӕнӕ раджы уыдысты бӕхты театр Нарты. Ӕмӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы, мӕ гӕсгӕ уым дӕр нӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ сын зӕгъгӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд тынг хорз у. Мӕ сын хъӕуы равдисын, афтӕ нӕ мӕнӕ адон ӕвзӕр сты, нӕ бӕззынц, раздӕр хуыздӕр уыдысты ӕмӕ сӕ фыдгой куы афтӕ нӕ, фӕлӕ рацу ӕмӕ сын равдис, хорз куыд у, раст куыд у, ӕмӕ дӕ фӕдыл рацӕудзысты ӕмӕ дӕ фарсмӕ ӕрлӕудзысты. Тӕккӕ афтӕ сты нӕ фӕсивӕд, тынг хорз фӕсивӕд. Йӕ ам дӕр, уырдыгӕй дӕр чи ссыди, уыдон дӕр хорз фӕсивӕд сты. Мӕнӕ хӕрзрӕджы Алагиры фӕндзӕм скъолайы уыдыстӕм, бӕрӕг кодтам сӕ хӕринаг ӕмӕ уым ахуыргӕнджытӕ сӕ ӕппӕлыдысты. Мӕнӕ, дам, нӕм чи ссыди Донецкӕй, уыдонӕй чидӕртӕ уым ахуыр кӕнынц, ӕмӕ ӕппӕлыдысты, тынг хорз сывӕллӕттӕ сты, ахуырӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр. Ныртӕккӕ куыд хъусӕм, афтӕмӕй та иуӕй-иу дзыллон информацион фӕрӕзты райхъуыст, зӕгъгӕ, ацы аз республикӕйы ныссадздзысты 34 300 талайы. Ӕмӕ ныр та уал цы хъусӕм, уымӕ гӕсгӕ бӕлӕстӕ фылдӕр садзынц кӕмдӕр хъӕдтӕм хӕстӕг, кӕмдӕр хъӕутӕм хӕстӕг. Горӕты та, йӕ зӕгъӕм, сӕйраг горӕты Дзӕуджыхъӕу, кӕм сагъд ӕрцӕудзысты ӕмӕ ма исты хъӕбатырты аллейӕ нӕм фӕзындзӕн, кӕнӕ бӕлвырд адӕймаджы номыл. Ам дӕр ныссадздзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы дӕр ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм, уый размӕ сагъд ӕрцыди мӕнӕ Аллея Славы, уым сагъд ӕрцыди бӕлӕстӕ, стӕй ӕнӕуый дӕр горӕты хицауадимӕ дзурӕм, цас фылдӕр ныссадзӕм, уыйас хуыздӕр. Уый тыххӕй мӕ ӕнӕуый дӕр нӕ горӕт куы расӕрд вӕййы, уӕд тынг рӕсугъд вӕййы. Тыххӕй мӕ дзы бӕлас дӕр бирӕ, кӕрдӕг дӕр хорз, алцыдӕр нӕм тынг рӕсугъд у, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сӕ кӕндзыстӕм. Кӕм уа фадат, бынат кӕм ссарӕм, уым кӕмфӕндӕр ныссадздзыстӕм. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хъӕлӕс кӕныны бар кӕй ис горӕты цӕрджытӕм, ома схъӕлӕс кӕнут, цавӕр фӕзуатмӕ уӕ фӕндид базонын, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ахъаз уаид, нӕ? Уӕдӕ фӕрсын хъӕуы адӕмы, цы сӕ хъӕуы, уый. Мӕнӕ ӕппӕты хуыздӕр уыцы хицау вӕййы, чи ӕрбацӕуы, бафӕрсы, цы уын хъӕуы скӕнын? Бафӕрсы, ӕмӕ йӕ саразы. Ӕмӕ та сӕм уӕд ногӕй рацу, ӕмӕ та сӕ ногӕй бафӕрс. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы. Разы дӕн демӕ. Ӕмӕ ма Фатимӕмӕ иу фарста ратдзынӕн. Иугӕр ныртӕккӕ архайӕм, цӕмӕй мӕнӕ историон рӕстдзинад зылын ма кӕна, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, ӕцӕгӕйдӕр уӕлахизхӕссӕг чи уыдысты, цал адӕймаджы фесӕфти, цавӕр хъӕбатырдзинад равдыстой. Ӕмӕ сын бамбарын кӕнӕм, мӕнӕ нӕ фарсмӕ уыдысты, нӕ хиуӕттӕ уыдысты. Цас фылдӕр уыцы куыст кӕнӕм, уыйас, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уыдзӕн. Ды ахуыргӕнӕг, ды хъомылгӕнӕг, ды Бӕтӕхъойыхъӕуккаг уал хъӕбатыры кӕм райгуырди ӕмӕ схъомыл. Дӕу цавӕр мадзӕлттӕ ма саразын фӕндид, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ноджы фылдӕр банкъарой нӕ истори? Фылдӕр хъуамӕ уа ӕмбӕлттӕ, фембӕлдтӕ. Ер мын куыд загъта, афтӕмӕй уыцы сывӕллӕттимӕ дӕр куы фембӕликкой, уӕд уый дӕр цыдӕр ахъаз ӕрхӕссид ӕмӕ ӕнгомдӕр, ӕнгомдӕр уаиккой кӕрӕдзимӕ адӕм. Йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, фӕлтӕрӕн уый у тынг ахсджиаг фарста мӕнмӕ гӕсгӕ. Цас фылдӕр фембӕлдтӕ уа, уыйас ӕнгомдӕр уыдзысты адӕм ӕмӕ чи зоны, уӕд хӕстытӕ дӕр къаддӕр кӕд уаиккой. Цы дзӕбӕх ныхӕстӕ загътай ӕмӕ цы дзӕбӕх хъӕппӕрис райхъуысти, нӕ? Ӕцӕгӕйдӕр, хъыгагӕн, хъыгагӕн, хӕст йӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы фӕсивӕд йе мгӕрттимӕ куы дзура, уӕд зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ сӕ ныхас хуыздӕр хъардзӕн. Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй не ппӕт дӕр сабыр дунейы цӕрӕм, цӕмӕй цы акцитӕ аразӕм, уыдон уой сабыр бӕстӕйы цъӕхар, сыгъдӕг цъӕх арвы бын ӕмӕ хӕсты кой зонӕм ӕрмӕстдӕр чингуыты сыфтӕй. Сымахӕн та бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, акцийы тыххӕй кӕй радзырдтат ӕмӕ уын уӕ куысты бирӕ бантысӕд. Бузныг. Стыр бузныг. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ныхас кӕндзыстӕм иннӕ ахсджиаг фарстайыл, ирон журналистикӕйыл ӕмӕ цы уавӕр ис, ууыл. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон бастдзинӕдты комитет расидт конкурс. ирон ӕвзагыл хуыздӕр журналистон уац сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ. Иронау чи фыссы, уыцы журналисттӕн сӕ бон у сӕ куыстытӕ ацы азы дӕсӕм апрельмӕ ӕрбарвитын. Конкурсыл ӕмӕ ирон журналистикӕйы уавӕрыл ӕмткӕй ныхас кӕндзыстӕм абон не студийы. Нӕ уазджытӕ та сты Фидараты Юрий, республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон бастдзинӕдты комитеты сӕргълӕууӕг, Дойаты Зӕринӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг, Цӕгӕраты Эльмирӕ, республикон газет Рӕстдзинад-ы уацхӕссӕг ӕмӕ Хъулаты Юрий, национ телекомпани Осетия Ирыстоны тематикон хайады хистӕр редактор. Алы боны гас нӕм цӕут, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын ӕмӕ уӕ цӕстӕнгасыл дӕр бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй уын ацы фарста сымахӕн дӕр уӕ зӕрдӕ риссын кӕны. Райдайдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй, Юрий. Иугӕр расидтыстут конкурс ирон ӕвзагыл хуыздӕр журналистон уац сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ, уӕд ӕппӕт фыццаг афӕрсдзынӕн. Ныр фыццаг аз арӕзт нӕ цӕуы ӕмӕ бирӕ куыстытӕ райсут? Фыццаг аз арӕзт нӕ цӕуы, нудӕсӕм азӕй райдыдта. Фыццаг мах сног кодтам мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы преми чи у, уый. Уый фӕстӕ ахъуыды кодтам, уырыссагау фылдӕр бацӕуы куыстытӕ. Мод ахъуыды кодтам, цӕй ма хицауады преми дӕр скӕнӕм конкурс иронау ӕмӕ дыгуронау чи фыссы, уыцы журналисттӕн, уыцы чи архайы журналистикӕйы йӕхи ӕвзагыл чи фыссы, уыдоны. Ме рнудӕсӕм абон дыууын дыккӕгӕм аз нудӕсӕм дыууынӕм дыууын цыппӕрӕм хатт цыппӕрӕм хатт уыдзӕн та расидтыстӕм конкурс дӕсӕм апрелмӕ загътон чи архайы Эльдарӕн загътон зӕн дӕсӕм апрелмӕ хорз фӕлӕ ма зӕн мыййаг исчи куы рвита уӕд ӕй ӕртындӕсӕммӕ фӕдӕргъвӕтин кӕндзыстӕм уымӕн ӕмӕ махмӕ адӕм куыд сты стырӕй чысылӕй цалынмӕ сӕм бахатай цалдӕр хатты, цалдӕр хонӕджы дӕхи загъдау. Ирон уӕздандзинад. Уӕдмӕ ракӕ-бакӕ фӕкӕнынц хаттӕй-хатт уыцы дзӕбӕх куыст ӕрбацӕуы ӕмӕ нӕ бахауди, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕзӕгъын. Къуырццӕвӕнмӕ, нӕ? Бавӕрай, бавӕрай. Фӕлӕ бирӕ вӕййынц, Юрий? Иу цас нымӕцмӕ гӕсгӕ? Сӕргълӕууӕджы премимӕ къаддӕр вӕййы. Иронау ӕмӕ дыгуронау ис фысур къаддӕр вӕййынц. Къаддӕр вӕййынц. Хъыгагӕн, къаддӕр вӕййынц. Уымӕн ӕмӕ ерӕй мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма ныхас кодтам, мӕнӕ уӕртӕ эфирмӕ куы нӕма араздзыстӕм, уӕд нӕй Ирыстоны фаг нӕ кӕнынц иронау ӕмӕ дыгуронау чи фыссы. Мӕнӕ риссаг фарста. О, мӕнӕн мӕ сӕр разылд фӕндзӕм аз кусын уыцы комитеты хицауӕй. Ӕмӕ мӕнӕ кадртӕ кӕй хонынц, уыдоны ссарын нӕхи взагыл тынг зын у. Тынг зын у. Тынг зын у, уымӕн ӕмӕ, хӕрӕй куыд зӕгъон, журналистикӕйы факультет дӕр ныццыбыр кодтой ӕмӕ мӕнӕ Битарты Вячеславы хъӕппӕрисы кӕцы курс ацы аз рацыдысты фыццаг рауагъдонтӕ фондз о уый стыр хорз хъуыддаг у стыр хорз хъуыддаг у мемӕ гӕсгӕ дарддӕр кӕнын хъӕуы уымӕн ӕмӕ абон уыцы хъуыддагыл куы нӕ бакусӕм райсом сӕ чи сахуыр кӕна, иннӕ фӕлтӕрты уый нал уыдзӕн. Уый дӕр мӕм уый дӕр хицӕн ныхасмӕ расайдзӕн ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр Зӕринӕйы бӕлвырддӕр уымӕй афӕрсдзынӕн. Ныр та уал ӕнгом чи кусы журналисттимӕ, уыдоны афӕрсон. Ным, кӕд бар радтай, уӕд. Юрий, ныр дӕ ӕз цас зонын, ныр уый та бирӕ азты рацыди, кӕрӕдзи бирӕ зонӕм. Кӕддӕриддӕр уыдтӕ хистӕр редактор кӕнӕ та шеф-редактор. Ӕмӕ уый фыццаджыдӕр ӕвдисӕн у дӕ зонындзинӕдтӕн, иннӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн, дӕ бон цы зӕгъай, уый дӕр у, уымӕн ӕмӕ дӕ рӕзты ацыдысты ныр цалдӕр фӕлтӕры ӕрыгон журналисттӕй. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, иу азӕй иннӕ азмӕ къаддӕр кӕнынц? Уӕвгӕ дзуапп зонын, фӕлӕ цӕмӕн? Жанна, раст зӕгъыс, бирӕ азты зонӕм кӕрӕдзи, стӕй кусгӕ дӕр бирӕ фӕкодтам иумӕ, ӕмӕ мӕнӕ цы фӕлтӕрты кой кӕныс, уыдон дӕр, уыдонӕй дӕр бирӕ федтам. Цы мӕ бон у зӕгъын, ӕз куы райдыдтон мӕнӕ мӕ куыст кӕнын, уый уыдис уӕртӕ нӕуӕдзӕм азты кӕрон. Уӕд мӕхӕдӕг кӕдӕм ӕрбафтыдтӕн, уый уыдис Ирыстон абоны редакци, ӕмӕ Уӕд ӕз ахуыр кӕуыл кодтон, ахӕмты баййӕфтон уым, редакцийы. Иуӕй дӕр дзы мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ дзы цыдӕр нӕ райстон мӕхицӕн. Иунӕг дӕр дзы ахӕм нӕ уыди. Куыд дарддӕр цыд рӕстӕг, афтӕ кӕсын райдыдтон, кӕд фӕфӕлтӕрдджындӕр дӕн, кӕд фӕфӕлтӕрдджын дӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ куысты руаджы, стӕй ма алыварс чи уыди, уыдоны руаджы. Ӕмӕ дарддӕр кӕсын куы райдыдтон, уӕд ӕй ӕцӕгӕйдӕр фембӕрстон, цаудӕй цауддӕр кӕй кӕны. Ӕмӕ цы у мӕ бон зӕгъын ныртӕккӕ та? Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны иронау чи дзуры, уыдонӕн у зын цӕрӕн. О, разы дӕн. Стӕй Ирыстоны ӕнӕ ирон ӕвзаг ныртӕккӕ фӕцӕрӕн ис. Ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй нӕ фӕцӕрдзынӕ. Куыд фӕзӕгъынц, цасфӕнды куы дзурӕм ныртӕккӕ, мӕнӕ иронау дзурут, иронау архайут, иронау хъуыды кӕнут ӕмӕ иронау цавӕрдӕр равдыстытӕ кӕнӕ газеты уацхъуыдтӕ фыссут, зӕгъгӕ, уӕддӕр уымӕй ницы рауайдзӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цасфӕнды, куыд фӕзӕгъынц, энтузиазмыл куы цӕуай размӕ, уӕддӕр ӕхсӕны комыдӕттӕ куы ныууайой, уӕд дзы уыйас энтузиазмӕй дӕр ницуал аззайдзӕн. Мӕ, цы мӕ зӕрды ис зӕгъын, кӕддӕр иу цалдӕр азы размӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад уыдис республикӕйы ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн сӕ мыздыл гыццыл бафтыдтой. Ӕмӕ уый разӕнгард кодта ӕцӕгӕйдӕр адӕмы. Нӕ йӕ зонын, кӕд нӕ бынтӕ, республикӕйы зӕгъын, нӕ бынтӕ кӕд уӕйгӕнинаг фӕуыдзысты, ныр дӕр уыцы фӕтк куы ныффидар кӕниккам ӕмӕ гыццыл ирон ӕвзагыл Иугӕр дзурӕм ирон ӕвзаг парахат кӕныныл, нӕ? Гыццыл сӕ зӕрдӕ цӕуыл фӕлӕууа, ахӕм хъуыддагӕй сӕм куы фӕкӕсиккой, кӕмӕй аразгӕ у бӕрнон адӕмӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райсом иронау дзурын кӕй фӕнды ӕмӕ иронау дзурынмӕ чи арӕхсы, уыдон фӕфылдӕр уаиккой. Ныртӕккӕ уынгмӕ ацу, ничи дзы ис иронау дзурӕг. Ӕз куыд фӕзӕгъынц, тынг худинаг мӕм фӕкасти иу цау, радзырдта мын ӕй Турчы ирон ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садриддин. Кӕддӕр ам уыди ӕмӕ афтӕ зӕгъы, кӕдӕмдӕр, дам, хӕрӕндонмӕ бауадтӕн ӕмӕ, дам, дзы дзурын иронау чи уӕй кодта ӕмӕ лӕггад чи кодта, уыцы фӕсивӕдӕй кӕмӕдӕр, ахӕм ма мын, зӕгъгӕ, ацӕттӕ кӕй цы хъуыди, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕмӕ мӕм, дам, мӕм уый кӕсгӕ баззади. Ацы лӕг кӕцӕй ӕртахти ӕмӕ иронау цы йӕ хъӕуы, уый бацагуырдта, зӕгъгӕ. Нӕ йӕ бамбӕрста, афтӕмӕй йӕ фӕрсын райдыдта, ирон дӕ ӕви кӕцон дӕ. Ирон разынди, фӕлӕ йӕ нӕ бамбӕрста. Мод кӕддӕр чидӕр нӕ ӕххуыс кодта ӕмӕ хойы руаджы лӕг хормагӕй нӕ баззади. Хо. Уый цӕуыл дзурӕг у? Нӕй тырнындзинад ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Нӕй, мах мӕнӕй ацы студий дӕр бонизӕрмӕ дзурӕм. Табуафси, уӕ сывӕллӕттӕм дзурут, алкӕмӕ дзурут, кӕрӕдзи хсӕн дзурут, фӕлӕ чи дзура, уый дӕр нал и. Ома сӕйраг аххосаг уый у, ӕмӕ зӕгъӕм, фӕсивӕды куы разӕнгард кӕниккой, уӕд арӕхдӕр цӕуиккой ирон журналистикӕмӕ кусынмӕ. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ иу хъуыддаг, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы рӕстӕг нал у, ӕцӕгӕйдӕр. Рӕстӕг тынг тагъд цӕуы размӕ. Ӕмӕ йӕ фӕдыл куы нӕ аййафай, уӕд ӕрмӕст мӕнӕ мӕ фӕнды ӕмӕ цавӕрдӕр фӕрнӕйдзаг хъуыддӕгтӕ аразон, зӕгъгӕ, ӕрмӕст уымӕй размӕ нӕ ацӕудзыстӕм. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, хӕрзцыбыр фарста ӕмӕ дзуапп нӕ. Иронау фыссын зындӕр у? Ирон журналист уӕвын зындӕр у уырыссаг журналистикӕйӕ? Кӕмӕн куыд? Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зонын, йе ркӕд мӕнӕн ӕнцон у. Фӕлӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, цас тынгдӕр хъуыды кӕны иронау, уыйас фыссынмӕ дӕр, уыйас ын фыссын дӕр ӕнцондӕр у. Бамбӕрстон дӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ Зӕринӕ дӕумӕ фарста, журналистикӕйы факультетыл цал ӕмӕ цал азы цӕуы, нӕ? Йӕ юбилей дӕр сбӕрӕг кодта, йӕ рауагъдонтӕ дӕр дзӕвгар сты. Фӕлӕ дӕ куы афӕрсон, уӕ рауагъдонтӕй ирон журналистикӕмӕ бирӕтӕ ацыдысты кусынмӕ? Фыццаджыдӕр, махмӕ ирон журналистикӕйы хайад мӕнӕ Юра мӕ размӕ куыд загъта, ӕстдӕсӕм азы университет ӕмӕ Битарты Вячеславы хсӕн ӕрцыди фыст бардзырд. Уый дӕр уыди нӕ декан Хӕбӕлаты Фатимӕйы хъӕппӕрисӕй, кӕцымӕ гӕсгӕ мах райдыдтам ныхас цыдис ууыл, ӕмӕ нӕ иронау чи дзуры, иронау чи кусы, ахӕм журналисттӕ. Ӕмӕ уыцы бардзырдмӕ гӕсгӕ райстам фыццаг фондз адӕймаджы. Ӕстдӕсӕм азы ацы аз ацӕудзысты фыццаг ацы аз фӕуыдзысты уыцы фондз сывӕллоны. Кусынц иууылдӕр, фӕлӕ мах дӕр сымбӕлдыстӕм ахӕм зындзинадимӕ. Скъолайы ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ ирон бинонтӕй, ирон мыггагӕй. Ӕмӕ йӕм ныхас кӕныс ӕмӕ йӕм фарст дӕттыс, иронау дзурыс, о, иу гыццыл, Иронау фыссын зоныс? Нӕ. Мӕ университетмӕ ахӕм фадат, мӕ ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй мах дӕр сбадӕм ӕмӕ ногӕй фыссынмӕ, кӕсын сахуыр кӕнӕм. Нӕ? Уымӕн ис скъола. Мӕнӕ афтӕ зӕгъон, мӕ ахуыргӕнджытӕ ӕвзӕр кусынц скъолаты, нӕ кусынц, нӕ кусынц. Фӕлӕ. Ӕз та уӕд афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ой бинонтӕй дӕр цӕуы. Хӕдзары мидӕг дӕ сывӕллӕттимӕ иронау куы нӕ дзурай, уӕд дын ӕй ничи сахуыр кӕндзӕн дзурын. Уый адӕймагӕн хъуамӕ йӕ туджы уа. Уый ӕмӕ Ерманы журналисттӕм гӕсгӕ, Ерманы махмӕ чи рбацыд, мах кӕй райстам, сты ерыссӕдз. Алы курсы дӕр дзы фӕндзгӕйттӕ. Германы ацы аз чи рацӕудзӕн, уыдонӕй цыппарӕй кусынц. Дыууӕйӕ дзы кусынц паддзахадон телерадиокомпани «Алани», иу дзы кусы уӕртӕ интернет телеуынынад «Крылья»-ты, иннӕ та кусы мӕнӕ сымахмӕ. Уӕдӕ афӕрсон, кӕцы хайады кусы, кӕцы взагыл? Уыдон кусынц иронау. Ер кӕй ранымадтон, уыдон. Ноджы ма уын зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ мӕнӕ Юрӕ конкурсы кой кодта, йом дыууӕ азы размӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Ирон программӕ радиойы кӕнынц аивӕй, ӕмӕ уыцы программӕ райста. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, журналистикӕйы факультеты кой дарддӕр куы кӕнӕм, уӕд уӕ дыууӕмӕ дӕр фарста, нӕ, Юрий ӕмӕ Заринӕ. Уӕд байгом, кӕдӕй, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕппӕты фыццаг ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультет хуынди. Уый уыдис 1990 азы. Рацыди 32 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ мӕнӕ мах ӕрбацыдыстӕм, кусын райдыдтам, схъомыл стӕм кӕйдӕр фӕлтӕрддзинадыл, цӕуылдӕр сахуыр стӕм, фӕлӕ махы хсӕн, мӕнӕ мах фӕлтӕр ӕмӕ ныртӕккӕ кӕй рауадздзыстут, уыдоны хсӕн уацхӕсджытӕ нӕй. Цӕуыннӕ исчи ахъуыды кодта, 30 азмӕ ирон журналисттӕ, ирон уацхӕсджытӕ цӕуыннӕ уыди? 30 азы лӕг райгуыры ӕмӕ йыл 30 азы куы сыххӕст вӕййы, уӕд хӕйттӕй лӕг у. Уый стыр рӕстӕг у. Ӕмӕ мӕнӕ журналисты тыххӕй дӕр зӕгъдзӕн. Ӕрыгон фысджытӕ дӕр кӕм сты? Кӕм сты? Ууыл дӕр ныхас кодтам. Нӕй. Ӕрдӕбон ма загътон, абон фидар куы нӕ фӕлӕууӕм, о, уӕдӕ. Уӕдӕ стӕй ирон ӕвзагӕн йӕ функцитӕ куы нӕ раздахӕм, махмӕ дыууӕ ӕвзаджы республикӕйы, уырыссаг ӕмӕ ирон, ирон ӕмӕ уырыссаг, куыддӕриддӕр цӕвӕр ӕмбар сты дыууӕ дӕр. Фӕлӕ дзурӕм уырыссагау, йӕ парламенты дӕр куыстон, уӕд дзы иу кӕд Уататы Зелим радзырдта, стӕй Хӕдарцаты Аслан иронау, ӕндӕр дзы иронау ничи дзырдта. Уый дӕр раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Раздӕр демӕ. Ерма мӕнӕ иу хъуыддаг мӕнӕ Юра куыд загъта, ирон ӕвзаджы цӕмӕй цы ахадындзинад мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг чи у Сергей Меняйло, уый нӕ Донбассы уыди, нӕ лӕппутӕн аластой, цы хъуыди уыдӕттӕ. Ӕмӕ, дам, ӕз семӕ иронау ныхас кодтон. Иронау. Уый кӕуылты уыны? Ирыстон, о, Ирыстонӕй ӕрцыди, ӕмӕ сын цӕмӕй ӕхсызгон дам сын уа, тыххӕй дам семӕ ныхас кодтон иронау. Уый кӕуылты? Ӕмӕ иугӕр афтӕ ӕхсызгон у не ппӕтӕн дӕр, нӕ зӕрдӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕн риссы, нӕ? Иу рӕдау та афӕрсон. Ӕрдӕбонӕй комитеты сӕргълӕууӕг Юрийӕн дӕр загътон, ома мах фӕлтӕры хсӕн ӕмӕ ныртӕккӕ чи рбацӕуы, уыдоны хсӕн уыйбӕрц уацхӕсджытӕ нӕй. Ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн стӕм, чи рбацӕуы, кӕй бафӕнды йӕхи бафӕлварын ацы куысты, уыдон дзы бирӕ нӕ бафӕразынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фарстон, ирон журналистикӕ иуӕй зындӕр у, уымӕн ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ ӕмӕ ныхас кӕнӕн кӕимӕ ис, уыдон уыйбӕрц не сты. Стӕй сӕ фӕндгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Фӕндгӕ дӕр сӕ. Уырыссагау ӕнцондӕр у. Иронау мын радзур ӕмӕ нӕ Цӕуылнӕ бафӕразынц ӕрыгӕттӕ? Нӕхицӕй йӕ куы зонӕм, Жаннӕ, нӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ дард цӕмӕ цӕуӕм? Уӕртӕ режиссеры пультыл ныртӕккӕ Юлия Иванидзе, зӕгъгӕ, нӕ нӕ режиссер. Иронау не мбары, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй фембары. Зӕгъӕм, ардӕм нӕ уазджытӕ куы рбацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд махӕн куыд амонджытӕн, абон ацырдыгӕй бадын, Жаннӕ, ды амонӕг, фӕлӕ уӕд махӕн вӕййы тынг зын. Уымӕн ӕмӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг дӕр мах фӕхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй дӕ фарст афтӕ радтай, ӕмӕ дӕ ӕппынфӕстаг ӕмбаргӕ уал уӕддӕр бакӕнӕд, дарддӕр йӕ хъуыдытӕ куыд радзурдзӕн, уый дӕр йӕхӕдӕг хъуыдыйаггаг у, фӕлӕ Ирон ӕвзагыл махмӕ, зӕгъӕм, равдыст чи рӕмбырд кӕны, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, голладжы дзаг майдантӕ раттын фӕхъӕуы фӕсэфир. Мӕнӕ Юра нӕу, йӕхӕдӕг ам нӕй куыстуаты сӕргъы лӕууы, фӕлӕ, зӕгъӕм, Юра отпускы ацыд, йӕ фӕллад уадзынмӕ ацыди. Уӕд, зӕгъӕм, сымахӕй Юра искӕй бахъуыди мах бацагурын, уӕд ничи ӕрбацӕудзӕн. Ӕмӕ дыл ныххӕцыдыстӕм, сымахӕй дӕр искӕй иронау дзурын куы бахъӕуы, уӕд дыл ныххӕцыдыстӕм. Афтӕ ма мӕ бон зӕгъын стыр бузныг зӕгъын у Цгъойты Тамерланӕн, йӕхӕдӕг куыд дзуры, уый хъусы мӕм хъус нӕ. Ис ма иу цалдӕр. Фӕлӕ нымад сты. Нымад сты, о. Фӕлӕ алы бон уыцы иуты дӕр махӕн нӕ бон ӕвдисын нӕу. Ӕмӕ мах хорз зонӕм, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр фӕзӕгъынц, хӕрппын лӕхост-иу адӕм ма ма ӕвдисут, омӕ нын рауайут ӕмӕ зӕгъут хъуыдытӕ. Нӕ никӕмӕн зӕгъӕм. Мӕнӕ мӕхӕдӕг Жанна зоныс ӕй, нӕ иу телехъазты автор дӕн, зӕгъӕй зӕгъгӕ чи хуыйны, уый. Уырдӕм алы хъазтмӕ дӕр рагацау иумӕй раздӕр архайджыты агурын куы нӕ райдайай, уӕд фӕнды сӕ, уарзынц ӕй, зонын ӕй, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ ӕрбацу ӕмӕ рог зӕрдӕйы ахастимӕ дӕ рӕстӕг арвит, уый ныфс дӕр сын нӕй. Дарддӕр куыд? Райсом цы уыдзӕн? Фӕлӕ мах ныртӕккӕ не ппӕт дӕр фылдӕр ныхас кӕнӕм телеуынынадыл. Фӕлӕ газеты чи кусы, уыцы чызг та цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлы. Рӕстдзинады кусӕг дӕ. Ды дӕр иронау фыссыс, дӕу дӕр иронау дын дзуапп чи ратдзӕн, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ хъӕуы. Фӕлӕ дӕуӕн гыццыл ӕнцондӕр у, нӕ? Дӕуӕн цы дӕ бон у ратӕлмац кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлыс? Фыццаджыдӕр ахӕм зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлын, ӕмӕ мӕнӕ интервью куы рисон, уӕд бирӕ хӕттыты адӕймаг йӕ дзырд, дзырды хъӕд ӕмӕ йӕ Йӕ хъуыдытӕ, йӕ хъуыдытӕ нӕ вӕййы зӕгъын иронау иууыл. О, ӕмӕ уый дӕр гыццыл зын вӕййы, уый тыххӕй ма ууыл дӕр фӕхъуыды кӕнӕм, уый та растдӕр ратӕлмац, куыд, куыдӕй растдӕр ратӕлмац кӕндзынӕ, цӕмӕй йын йӕ хъуыдытӕ раст бамбарай ӕмӕ сӕ уыцы зындзинӕдтимӕ. Ныртӕккӕ ӕрдӕгбон гыццыл раздӕр Юрий загъта, ома фӕсивӕды разӕнгард куы нӕ кӕнай, уӕд афтид голлаг хъил нӕ лӕууы, нӕ? Йе рды ӕрыгон специалист нырма ныр райдыдтай кусын. Дӕумӕ гӕсгӕ, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ фылдӕр цӕуой ацы дӕсныйадмӕ? Уыимӕ ӕцӕгӕлон адӕм нӕ, фӕлӕ йыл чи сахуыр кодта, кӕмӕндӕрты ма хца кӕмӕн бафыстой, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Зӕринӕ куыд загъта, афтӕ уый хӕдзарӕй хъуамӕ цӕуа фылдӕр. Уый тыххӕй ма мӕнӕ мӕм практикӕ дӕр уыди, скъолайы дӕр. Ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Иугӕр уыцы дӕсныйадыл ахуыр кодтай, уӕд ыл цӕуылнӕ кусыс? Ӕмӕ мӕ дӕсныйад ахуыргӕнӕджы дӕсныйадыл ахуыр кодтон мӕ цӕуылнӕ кусын. Бӕлвырдӕй дӕуӕй нӕ зӕгъын. Журналистикӕйы факультет каст чи фӕци, уӕддӕр де мгӕртты хсӕн ахӕмтӕ ис, нӕ? Уыдон уацхӕсджытӕй цӕуылнӕ кусынц? О, ӕмӕ уый нӕ зӕгъдзынӕн. Цӕуылнӕ кусынц, цӕуылнӕ кусынц, уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕз мӕхицӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕн тынг цымыдис уыдис журналистикӕмӕ, мӕ хъус тынг дардтон мӕ тынг бафӕндыдис мӕхи бафӕлварын. Фӕлӕ дын пайда уыди филологон факультеты кӕй ахуыр кодтай, уый, нӕ? О, уый тыххӕй мӕ уый ӕрмӕст журналистикӕйы хайады нӕ дӕн, фӕлӕ гыццыл уӕрӕхдӕр сты йӕ фӕндӕгтӕ. О, ӕз дӕр. Ӕз дӕр. Иууылдӕр Ӕргомӕй зӕгъын, мӕнӕ Юрий цы загъта, хой у йӕ рахӕцӕн. Иронау чи архайы, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ мызд фидын хъӕуы. Ӕмӕ уый мӕ иннӕ фарста у дӕумӕ. Хой у. Мӕ мах, мах афӕдзмӕ ӕрдӕг нӕ гӕххӕттыты хом сты, цӕмӕй мӕнӕ журналисттӕн сӕ мызд фӕфылдӕр кӕнӕм. Ома ууыл кусут, нӕ? Рагӕй сты уыцы афӕдзмӕ, кӕд дыууӕ азы нӕ рацыд, уӕд. Мах ма программӕйы агъоммӕ дӕр нӕ кӕстӕр ӕмкусджытимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ уыдон дӕр сразы сты. Йе рзӕгъгӕ бӕгуыдӕр, бӕргӕ, ӕмӕ иронау чи фыссы кӕнӕ программӕтӕ цӕттӕ кӕны, уыдонӕн фондз, ӕвӕццӕгӕн, дӕс ӕгӕр бирӕ у, фӕлӕ уый иттӕг хорз уаид. Фӕлӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй ӕмбарынц. Дӕс цы хоныс? 10 000 уӕлӕмхасӕн куы фидиккой, Ныры заманты 10 000 зноны 10 000 нал сты. Дӕстӕр ма гыццыл у. Дӕстӕр ма гыццыл у. Фӕлӕ цӕмӕ рцыдысты, куыд ӕмбаргӕ сывӕллӕттӕ сты, нӕ? Ома, разы дӕн, бӕргӕ куы мын фидиккой уыйбӕрц. Фӕлӕ уый фӕстӕмӕ домгӕ дӕр куы кӕной, уӕд ӕй зондзынӕн, цӕй тыххӕй мӕ домынц, уый. Стӕй уӕд йӕ бынатӕн дӕр тӕрсдзӕн. Тӕрсдзӕни. Стӕй уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр разӕнгарддӕрӕй цӕуиккой. Уӕдӕ. Стӕй ма ахӕм хъуыды, чи зоны, уый мӕ сусӕг хабар у ӕви нӕ, уый нӕ зонын, уӕд иумӕ фӕуромут. Ныртӕккӕ ирон журналистикӕйыл чи ахуыр кӕны, уыцы бынӕттӕн чидӕр, ома ныртӕккӕ лӕвар ничиуал ахуыр кӕны, нӕ? Ӕмӕ сын чидӕр сӕ ахуыры рӕстӕгӕн бафыста. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ, Зӕлинӕ? Йӕ ахуыры рӕстӕгӕн ныртӕккӕ ирон журналистикӕйы чи ахуыр кӕны, уымӕн фид республикӕйы хицауад. Республикӕйы Уыдон сты иууылдӕр коммерцион бынӕттӕ, уыдонӕй иу дӕр бюджетӕй бюджетӕй нӕ фид. Уӕдӕ сусӕг нӕу. Уӕдӕ стипенди дӕр нӕ исынц уыцы сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сты коммерцион бынӕттӕ. Ӕмӕ уӕд ахӕм хъӕппӕрис, Юрий, йе рзӕгъӕм дӕумӕ, стӕй дӕумӕ куыд шеф-редактормӕ дӕр афтӕ, чи зоны, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Фӕци студент ахуыр, уымӕн ма фидут. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн ер мӕнӕн хъыг у, цыппар азы дӕргъы йын республикӕ фӕфыста, цӕмӕй ирон ӕвзагыл йӕ фӕлтӕрддзинад хуыздӕр кӕна, схардз ыл кодта ӕхца, уый фӕци факультет ӕмӕ бацыди уырыссаг журналистикӕмӕ. Афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ ма цӕуӕд. Уым ис бардзырд, кӕцыйы уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты фыст. Жанна. Ахӕм дын сӕ дын ӕрхӕссон. Нырма нӕ, нырма дзы иу дӕр нӕма рауагъта. Мӕнӕ ацы аз Ома, уыцы сдардзыстут уымӕ? Уӕдӕ. Мӕнӕ уыцы программӕйы чи уыдон хъуамӕ кусой иронау, дыгуронау ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ мӕ хъӕппӕрис гыццыл ӕндӕр у. Ер зӕгъӕм, афтӕ скӕнӕн ис, ӕмӕ уым лӕвар ахуыр кӕнӕд. Фӕлӕ каст чи фӕци, уымӕн куысты бынат куы уа телеуынынады, газеты, ӕндӕр информацион дзыллон фӕрӕзты, уымӕн уыцы ӕхцатӕ йӕ мыздыл ӕфтаут. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хуыздӕр хъӕппӕрис у. Йӕ ахуырӕн ын ма фидут, фӕлӕ уыцы хца фӕлтау йӕ мыздӕн. Ничи бацӕудзӕн ахуыр кӕнынмӕ. Чи дзы ис, уыдон уым сты, фӕлӕ ма ай уӕлӕмхасӕн фондз уӕлӕмхасӕн. Уымӕй уӕлдай. Уӕдӕ бюджеты чи ахуыр кӕны, адон та фондз адӕймаджы ноджыдӕр ма. Ома уыцы 5000-ы фӕстӕ куысты куы ныллӕууой, уӕд сын фӕлтау фидут. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй та куыд сахуыр кӕной? Афтӕмӕй та куыд сахуыр кӕной бынат Ӕркӕсут, куыд уай, иуырдыгӕй сӕ ахуыр кӕнынмӕ разӕнгард кӕнӕм. Цӕуыл мах дзурӕм, ууыл ма сын мӕнӕ исты уӕлӕмхасӕн ӕххуыс бакӕнӕм, мӕнӕ афтӕ-уфтӕ. Сывӕллон иронау куы нӕ хъуыды кӕна, мӕ иронау куы нӕ дзура, уӕд ын милуантӕ дӕр бафид. Ӕмӕ уӕд уе ппӕтмӕ дӕр ахӕм фарста. Цы мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ иуыл дзурӕм, нӕ хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ цӕмӕй фӕсивӕд университетмӕ чи рбацӕуы, уыдон дзурой ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрбацӕуой дзыллон информацион фӕрӕзтӕм кусынмӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уыдон куыс ӕрмӕст исынц нӕ хъӕуы, фӕлӕ сыл хӕцын хъӕуы, афтӕ сӕ ӕрбаласын хъӕуы, йӕхи взагыл чи фыссы, уыдоны. Университетмӕ ӕви куыстмӕ? Куыстмӕ, куыстмӕ, куыстмӕ. Ӕмӕ нӕ комынц гыццыл мыстам у. Ну, Германы ацы аз чи фӕуыдзӕн ӕртӕзодонӕй райдайон ногӕй, уымӕн ӕмӕ махмӕ нырма ӕндӕр дӕнцӕгтӕ нӕй. О, Геронӕй зӕгъын, гер иу дзы у Бокоты Вика, нӕ, иннӕ Гаджиты Сослан, паддзахадон телерадиокомпанийы чи кусы, кусынц дыууӕ взагыл дӕр. Ӕмӕ Хъуысаты Тимур куыд зӕгъы, телекомпанийы хицау, уырыссагау куыд кусынц, иронау дӕр афтӕ, уӕлдай сын нӕу. Зонӕм ӕй, мах дӕр афтӕ бирӕ фӕкуыстам. Ӕмӕ ернӕм ахӕм сывӕллӕттӕ фылдӕр куы уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фарста афтӕ нал лӕудзӕн, фӕлӕ уӕддӕр куыд у фондз бынаты йеддӕмӕ не сты. Мах уыцы фондз бынатӕй районтӕ се ппӕт нӕ сӕхгӕндзыстӕм. Уымӕн мӕнӕн курдиӕттӕ тынг бирӕ вӕййы. Тынг бирӕ, алы район дӕр, алы газет дӕр дзуры, мӕнӕ иронау чи фыссы, ахӕм нӕ хъӕуы. Ну, фондз адӕймаджы кӕдӕм та айваздзынӕ? Иронау чи фысса ӕмӕ чи дзура, Ӕмӕ раздӕр цы фӕтк уыди, мӕнӕ бӕлвырд гӕххӕттытӕ уырыссагау целевое направление кӕй хонынц, уыцы фӕтк ма ныр дӕр ӕххӕстгонд цӕуы Факультеты районтимӕ. бынат нал и. Мах Ӕмӕ куы ахуыр фӕфылдӕр кодтам, кӕнӕн уӕд нӕй? нӕ групп уый Уӕрӕсейы Уый махӕй аразгӕ нӕу. Ӕмӕ фӕрсгӕ кӕнын уый тыххӕй. Уый махӕй аразгӕ Сымах рӕстӕг группӕйы цас уыди? Ӕз филологон факультеты ахуыр кодтон. Ӕз дӕр курсы цас уыди? Мах Иу ссӕдз бӕрц. Фондз ӕмӕ ссӕдз. Мах куы бацыдыстӕм фыццаг курсмӕ, уыдыстӕм фӕндзай ӕртӕ. Рауагътой, уый фӕстӕ дзы чидӕртӕ ӕндӕр факультеттӕм ацыдысты, рауагътой нӕ ӕстдӕсӕй. Фӕлӕ ды журналистикӕйы факультет. Ӕз мӕхӕдӕг фӕдӕн журналистикӕйы факультет ӕмӕ ӕз куы ахуыр кодтон, сфӕдӕн дыккӕгӕм азы, о, дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ мах уыдыстӕм ӕдӕппӕтӕй фынддӕсӕй. Фынддӕсӕй. Фондз нӕ уыди ирон журналистикӕйы хайады. Уӕд уыдис уыди ирон журналистикӕйы хайад, уырыссаг журналистикӕйы хайадмӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты журналистикӕйы хайад. Ӕртӕ хайады уыдыстӕм. Гъемӕ 15 адӕймагӕй уыдыстӕм ӕртӕ хайадыл дихгонд. Уый фӕстӕ уыцы фӕтк фехӕлд, нӕ? Уый фӕстӕ уыцы фӕтк уайтагъддӕр фехӕлди. Хицӕнӕй факультет куы ахицӕн и, уӕд уыцы фӕтк нал уыдис. Юрий, ӕмӕ Жанна, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма иу ныхасы барӕн мӕнӕ ацы хъуыдытӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, цы бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ма тынг бӕрнон хӕстӕ ис скъолайы ӕмвӕзадыл дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ ныртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, рагацауӕй зӕгъын, мӕнӕн ӕм апрелы кӕрон хъуамӕ рацӕуа нӕ равдыст бӕрцыты радон хатт хъуамӕ эфирмӕ рацӕуӕм ӕмӕ уым ныхас кӕнӕм ахуыргӕнӕн чингуытыл. Ныртӕккӕ цӕттӕ у, йӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд ӕй адӕм дӕр фендзысты, кӕд уыдзӕн уый. Ӕмӕ нӕ уазджытимӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, ныртӕккӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ бынтон ӕгъуыз хъуамӕ ма уой. Сывӕллон ныртӕккӕ куы райгуыры, уӕд ын йӕ къухы уайтагъд телефон дӕр ныссадзынц ӕмӕ ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ. Стӕй уӕд кӕддӕр-кӕддӕр скъоламӕ бацӕуын афон йӕ къухмӕ райсы чиныг. Уыцы чиныгимӕ баст нӕу нӕдӕр цавӕрдӕр интерактивон ӕрмӕджытӕ йемӕ баст не сты, цавӕрдӕр ӕндӕрхуызон кӕм аудиокурс, кӕм ӕндӕр цавӕрдӕр видеокурс. Англисаг ӕвзаг кӕнӕ ӕндӕр ахӕм ӕвзӕгтӕм цӕмӕ февналынц сывӕллӕтты разӕнгарддӕрӕй. Уымӕн ӕмӕ интернет байгом кӕ ӕмӕ хӕрх. Алцӕмӕй дӕр дӕ зонындзинӕдтӕ дӕ бон у бафидар кӕнын. Ер ирон ӕвзагӕн дӕр ахӕм мадзӕлттӕ куы уаид, ӕмӕ сӕ ныртӕккӕйы сывӕллон цӕстӕй, куыд фӕзӕгъынц, цӕстӕй ахсы, йӕ алыварс цы цӕуы, уыдӕттӕ. Ӕмӕ цӕстӕй куы уынид, хъусӕй куы хъусид, канд ахуыр нӕ дызӕрдыг кӕнын ахуыргӕнджыты куысты лӕппындӕр уыдон хъазуатон адӕм сты мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕйы рӕстӕг. Фӕлӕ ма сывӕллон йӕ цӕстӕй ӕмӕ йӕ хъусӕй дӕр куы архайид ирон ӕвзаджы урокты, райдай мӕнӕ фыццаг кълӕстӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, скъола фӕуыны кармӕ цавӕрдӕр ахӕм хъуыдытӕ йӕ сӕры зилдух кӕниккой, мӕнӕ ирон ӕвзаг хорз куы уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дарддӕр гӕнӕн ис ӕмӕ йыл ацӕуон ӕмӕ кӕд дарддӕр мын цыдӕртӕ бантысид, мӕ ма Абайты Васо рауайы дыккаг, зӕгъгӕ. Кӕнӕ Исаты Мӕхӕмӕт, кӕнӕ Тахъазты Харум бирӕ ис ранымайӕн. Фӕлӕ уыдонӕн, уыдоны фӕлтӕр дӕр бынтон сын сӕ бар бакӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕ, уый дӕр цас раст уыдзӕни. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, сывӕллон йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ бинонтӕй иу хъуыддаг, стӕй ма бинонтӕй куы ракъахдзӕф кӕна, уӕд сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, скъола, уӕд хъуамӕ уым йӕ цӕстӕнгасы раз уой цавӕрдӕр нырыккон цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕй куы нӕ сразӕнгард кӕнай, уӕд ын мӕнӕ Юрий фондз кӕнӕ 10 000-ӕй зӕрдӕтӕ куы февӕра, уӕртӕ дын кӕддӕр 20 азы фӕстӕ бафиддзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕд раздӕр дӕс азы фӕстӕ, уӕд уыцы сывӕллон хъуыды кӕндзӕн, ӕмӕ ӕз дӕс азмӕ англисаг ӕвзаг сахуыр кӕндзынӕн, ӕмӕ ӕгас дунейыл мӕ бон рацу-бацу кӕнын дӕр у, ӕмӕ ма дӕ хӕдзары бадгӕйӕ англисаг ӕвзаг зонгӕ ма цавӕрдӕр куыст дӕр дӕ бон ссарын у, ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй иу районы, зӕгъӕм, цас исынц, уыйас уыцы сывӕллон англисаг ӕвзагимӕ йӕ дзыпп нывӕрдзӕн. Мӕнӕ ӕрыгон чызг дӕр уӕзданӕй бады ӕмӕ йӕ бафӕрсӕм. Афтӕ ма рауайӕд, Жанна, бахатыр кӕ, афтӕ ма рауайӕд, мӕ ацы ӕрыгон чызг нӕ ныхӕсты фӕстӕ ахъуыды кӕна, цӕй рӕстдзинадмӕ хъуыди цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ нӕ сивдзӕн, йӕ цӕстӕнгас ахӕм нӕу. Фӕлӕ мӕмӕ та цымыдисаг кӕсы, дӕ карӕнтӕй, де мкурсонтӕй, дӕуӕй гыццыл хистӕр, гыццыл кӕстӕр, бирӕтӕ тырнынц дзыллон информацион фӕрӕзты кусынмӕ. Кадджын куыст у уацхӕссӕг? Кадджын куыст у, мӕнмӕ гӕсгӕ кадджын куыст у, фӕлӕ йӕм тырнгӕ кӕнынц бирӕтӕ, уый нӕ зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ацы фӕрӕзты кой, мӕнӕ ам чи бады, уыдон цы фӕрӕзты кой кӕнынц, ӕцӕгӕн фылдӕр уыдон тыххӕй нӕ тырнынц уымӕ. Ӕз ӕй мӕнӕ мӕхицӕй дӕр зӕгъдзынӕн, мӕнӕн тынг цымыдис уыдис журналистикӕмӕ, мӕнӕ газетмӕ бацӕуын ӕмӕ йӕ фенын, куыд дзы кусынц, ӕмӕ мӕхи дӕр бафӕлварын. Ӕмӕ мӕнӕн тынг цымыдис уыдис, ӕмӕ йӕм уый тыххӕй бацыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Газетмӕ дӕхи бафӕндыди газеты кусын? Нӕдӕр телеуынынады, нӕдӕр интернеты исты? Фылдӕр чызджытӕ телеуынынадмӕ бырсынц. Мӕ ныхас мын бамбӕрстай. Газетмӕ цӕмӕн ацыдтӕ? Мӕ факультеты дзырдтой, ома газеты хъӕуы ӕрыгон адӕм ӕмӕ дзы ис бынӕттӕ. Ӕмӕ мӕхицӕн ахъуыды кодтон мӕ загътон, цӕуылнӕ бафӕлварон мӕхи ӕз уыцы газетмӕ мӕ цӕуылнӕ бацӕуон кусынмӕ уырдӕм. Мӕ бацыдтӕн мӕ мӕ райстой. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ Искуы фӕфӕсмон кодтай? Нӕма, нӕма. Ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕсмон кӕндзынӕн. Койтӕ куы ракӕнӕм, уӕд дӕсмӕ ссӕдз азмӕ нал фӕцӕрдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ ацы кӕстӕртӕ. Ацы кӕстӕртӕ дӕсмӕ ссӕдз азы фӕстӕ хъуамӕ сӕйраг редактор дӕр уой, стӕй адӕммӕ ӕрхаудзысты ирон ӕвзаджы хабӕртты. Мах дӕр уымӕт кӕнӕм. О, уымӕн ӕмӕ дӕхи загъдау, айразмӕ дӕсмӕ 20 азы ничи ис. Ничи ис. Мӕ баххӕст кӕнын хъӕуы, кӕд ма нын исты рауайа. Юрий, Ерманы цалынмӕ ныхас кодта, скъолайы кой куы ракодта, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, ӕз хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд нын ахӕм фӕлварӕны хуызы, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕй аразгӕ у. Адих нӕ кодтой хими, математикӕ, биологи, физикӕ, йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, уыдон. Ӕмӕ нын уыдис ахӕм уроктӕ, журналистикӕйы уроктӕ. Факультативно а уроктӕ. Ӕмӕ нӕ афӕдзы дыууӕ азы дӕргъы мӕнӕ дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты нӕ ахуыр кодтой, куыд фыссын хъӕуы, цавӕр стилистикон хуызтӕ ис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ паддзахад архайы кадетты къластӕ байгом кӕнын, медицинон, инженерон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йер зӕгъӕм, махӕн, иугӕр нӕм ахӕм лыггӕнинаг фарста ис нӕ республикӕйы, Нӕ бон у уӕ комитеты кӕнӕ ӕндӕр исты организацийы бон у ахӕм хъӕппӕрис бахӕссын, цӕмӕй ныртӕккӕ дӕр скъолаты байгом кӕнӕм, журналистикӕ цымыдисаг кӕмӕн у, ахӕм кълӕстӕ. Хорз хъуыды, замманай хъуыды. Куыд фӕлварӕны хуызы? Цӕуыннӕ? Чи зоны, ӕмӕ сын уым дӕр цымыдисаг уыдзӕн, ахуыргӕнӕг сын цавӕрдӕр ног фӕрӕзтӕй, чи зоны, камерӕ бауарздзысты, нӕ? Уымӕн ӕмӕ операторы куыст дӕр ӕнцон нӕу, телеуынынады мадзалон информацион фӕрӕзтӕ цы кусджытӕ бахъӕуынц, уыдон бирӕ сты. Ӕмӕ чи цӕмӕ смондаг уыдзӕн? Мах комитет бахатыр кӕн, мӕнӕ цал азы, цыппар азы ӕви фондз азы мӕнӕ медиакэмп кӕй хонынц, Сывӕллӕтты лагерь Металлург-ы уым вӕййы, фӕлӕ дыууӕ ӕви ӕртӕ потокы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц журналистикӕйыл. Фыссын дӕр, радиойы хъуыддӕгты дӕр, телеуынады хъуыддӕгты дӕр. Уыдонӕй кӕд иу дӕсӕм хай журналистикӕ бауа, уый дӕр хорз у. Бирӕ сывӕллӕттӕ дзы. Сывӕллӕттӕ иронау бирӕтӕ дзурынц. Уый ӕндӕр хъуыддаг у. Нӕ, махӕн уый фыццаг радон фарста. Ома журналистикӕйы кой скодтай. Иронау дӕр сын ӕмӕ Сӕлбиты Диана сын курс ратты, иронау дӕр сӕ ахуыр кӕнӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ хӕрзцыбыры иу раздӕр зӕгъинаг дӕн. Мӕнӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ома скъолаты, скъолаты бакӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕз мӕхи хорз хъуыды кӕнын. Фыццаг хатт Аланимӕ куы ӕрбакъахдзӕф кодтон, уӕд мӕ размӕ фӕци Дудиаты Валодя. Ӕз ӕрбацыдтӕн, уый та рахызти ӕмӕ Ӕз сагъдау аззадтӕн, мӕнӕ зӕгъын цӕрӕнбонты телевизоры кӕй уынын, уый мӕ цурты метртӕ дӕр мӕ цурты рараст. Ерыс чи уыдтӕн, уынгӕ дӕр мӕ нӕ фӕкодта, куыд фӕзӕгъынц, мӕ иувӕрсты ауади. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы скъолаты кӕд ахӕм уроктӕ байгом уаиккой, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, кусгӕ чи кӕны ныртӕккӕ, уыдоны фӕлтӕрддзинад уырдӕм бахӕссын, цӕмӕй канд байхъусой цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, уыдон дӕр хорз сты, фӕлӕ ма сӕхицӕй дӕнцӕг ӕрхӕссын йӕ бон кӕмӕн у, уыдон хъуамӕ уыцы ран цавӕрдӕр хъуыддӕгты равдисой. Ӕмӕ ма Йосы хъӕппӕрис мӕм ис ирон журналистикӕйы факультетмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ нырма зӕронд нӕ, нырма бынтон ӕрыгон дӕр нал, фӕлӕ зӕронд дӕр нӕ, фӕлӕ фӕлтӕртӕ кӕрӕдзимӕ фӕлтӕртӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр куы уой, уӕд кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбардзысты, хистӕртӕй та фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕндзысты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр разы уыдзӕн. Ныхасгонд уыдыстӕм цӕуылнӕ сырӕзти, мӕнӕ цалмӕ цал мӕнӕ ам чи кусы, уыдонмӕ куы байхъусын, уӕд фӕлӕ Ирӕйӕн дӕр фӕзӕн рарвит ма уыцы сывӕллоны ма рарвит, гыццыл ацахуыр кӕнон. Фатимӕимӕ дӕр ныхасгонд сты, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ацахуыр кӕнын хъӕуы раст дзурын, раст дзурын ӕмӕ ӕрдӕр цӕттӕ дӕн уӕ студенттӕ чидӕрид цалфӕнды уынд цыфӕнды рӕстӕг дӕр семӕ кусдзынӕн. Махӕй не ппӕт дӕр зонӕм, цӕстуарзон кӕй дӕ ӕмӕ кӕстӕртыл кӕй аудыс, уый. Ӕмӕ иугӕр нын цалдӕр минут йеддӕмӕ нӕ баззад, уӕд алкӕмӕн дӕр дыууӕ-ртӕ ныхасӕй. Сымахмӕ гӕсгӕ, цы саразын хъӕуы, кӕнӕ цӕмӕй фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа ӕмӕ иронау чи фыссы, уыцы уацхӕсджытӕ фӕфылдӕр уой? Юродовой райдайӕн. Ӕз мӕ хъуыды нӕ аивдзынӕн, фыццаджыдӕр хъӕуы цымыдисдзинад ирон ӕвзагмӕ, дыккаджы хъуамӕ хъӕугӕ уа, пайда дзы хъуамӕ кӕной практикон хуызы. О. Ӕртыккаг та, уыцы цымыдисдзинад ӕмӕ уыцы пайдайӕн ма дзыпп дӕр исчи исты куы нывӕрид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Иттӕг хорз разы дӕн. Эльмира? Ӕз дӕр Юриимӕ сразы уыдзынӕн, цымыдис хъуамӕ фыццаджыдӕр ӕрыгон сывӕллӕттӕн, студенттӕн цымыдис хъуамӕ уа, цӕмӕй райсом зоной. бӕлвырд акъахдзӕф кӕндзысты уыцы фӕндагмӕ ӕмӕ сӕ бон суыдзӕн уый тыххӕй сӕм хъуамӕ уыцы дӕсниад цымыдис кӕса. Зарина. Ӕз дӕр уӕдӕ Юра куыд загъта, мӕ хъуыды нӕ аивдзынӕн ӕмӕ ныййарджытӕй ёй курӕг дӕн. Уӕ цотимӕ иронау дзурут. Иронау дзурут семӕ, уӕдӕ махмӕ куы рбацой иронау дзургӕ, уӕд дарддӕр та мах бакусдзыстӕм. Ӕмӕ сымах дӕр баивдзысты искуы. Ома кӕрӕдзи цӕгтӕ кӕрӕдзийыл куыд фидар кӕнынц, афтӕ мах дӕр баст стӕм. Ӕнӕ уымӕй ницы гӕнӕн и. Ӕнӕ уымӕй. Юрий. Ирон ӕвзаджы хъуамӕ уа кад. Мӕ кӕстӕртӕн амонын хъӕуы. Мӕнӕ ма Ирыстоны разагъды лӕгтӕ, нӕ хуыздӕр лӕгтӕ, уыдонӕй иу дӕр ахӕм нӕ уыд, мӕ йе взаг чи нӕ зыдта. Мӕ сын хорз уынын хъӕуы. Плиты Иссӕ дӕр иронау дзырдта, Васойы кой нал кӕнӕм. Се ппӕты дӕр райсӕм, се ппӕт дӕр иронау дзырдтой. Стӕй уырыссаг дӕр сахуыр кодтой, уырыссагау дӕр. Уырыссагмӕ фӕсрон дӕр. Йӕ рагон сӕрӕй куыд ныхас кӕнӕм, ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр мын цы у, уый зонут. Не ппӕт дӕр иумӕйаг хъуыдыйыл хӕст стӕм. Фыццаджыдӕр ирон ӕвзаг уарзӕм, аргъ ын кӕнӕм ӕмӕ нын зынаргъ у, нӕ зӕрдӕ дӕр ыл ӕвӕццӕгӕн уымӕн рисы. Иннӕмӕй та мӕнӕ кӕстӕртӕм кӕсгӕйӕ ныфс ис ӕмӕ йе мгӕрттӕ, йӕ карӕнтӕ се ргом фылдӕр кӕй раздахдзысты, фыццаджыдӕр ирон ӕвзагмӕ, стӕй уацхӕссӕджы куыстмӕ. Юрий, дӕумӕ та ма ахӕм гыццыл-гыццыл фӕндон. Конкурстӕ куы фӕфылдӕр кӕниккам. Конкурсы? Ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыдонӕн. Цӕмӕн уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн. Уырыссагау чи фыссы, уыдонӕн канд республикӕйы архайыны фадат нӕй, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр, иннӕ регионты дӕр ӕмӕ суанг ма дунейы дӕр, дунеон конкурсты. Ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыдонӕн та ис ӕрмӕстдӕр иунӕг конкурс. Ӕмӕ раззагӕй се ппӕт дӕр уырдӕм нӕ бахауынц. Хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕддӕриддӕр разыны. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы конкурсы иронау дӕр чи фыссы, ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Мах студенттӕ гӕппӕввонгӕй бадынц. Рдӕттынц та Барвитӕнтӕ. Цы радиобакасты кой скодтай, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, мӕнӕ ацы дыууӕ чызджы. Дыууӕ уыдысты, бирӕтӕ уыдысты. Ӕртӕ чызджы. Афтӕ къӕрцц кодтой иронау. Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ацы аз дӕр уӕ зӕрдӕ кӕй райдзӕн конкурсмӕ, конкурсы чи архайдзӕн, уыдонӕй. Мах та фидӕн, иннӕ аз, дыууӕ азы фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕ рауагъдонтӕм, ӕмӕ нӕ бон цӕмӕй уа, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм, ӕмӕ нӕ фӕстӕ чи рбалӕууа, мах нӕ хистӕрты кад куыд хӕссӕм, уыдон та уыдоны кад дарддӕр куыд хӕссой, ууыл нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, чи нӕм каст, уыдонӕн зӕгъын бузныг ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.